Gareth nawr Jen yn ymuno dyn ni a wedes ti bod os oes da rhywun di eisiau nadolig ar ôl bod ti'n mynd i ddangos rhywbeth neis i wneud gyda'r hyn sydd ar ôl? Ie, felly mae amser ma'r flwyddyn na, felly bod chi wedi bita rhan canol yr gacen, y dechrau, a mae'r crwstyn wrth ar yr ôl, neb eisiau'r crwstyn. Mae'n sy'n eistedd fan yn y tin, a mae hwn yn ffordd fach da iawn o ychwanegu'r gacen. Gyda'r arall allan i wan. O'r gacen, fel bych chi'n feddwl. A chymod beth, mae gyda fi smoothie chi to. So be, ti'n angen gwneud y byd o fod, fi'n apus. Cwpanau bach o de, fe byddwch chi'n apus. Ond y beth da fi yw smoothie, a mae'r lliw wahanol dro hyn yn bendant. A'r blas yw betis, afans, raspberries, a hefyd rhywbob. So mae rhywbob yn ychwanegu at yr ansawdd, mae'r betis yn amlwg yn ychwanegu at y lliw, a mae'r afans yn ychwanegu at y blas. Na i gweld ti'n profi yn hafod i fan hyn, de. Sian sydd i arfer yfad betis. Gan i weld beth chi'n feddwl o'r fi'n licio pob un o'r beth yna. llachar yma. Rhywbob i ddod i arfer efo. Wel, da fi liw hwn ar ei Ie, gyda. mae'n eich bach mwy o pelgar, ond dwi. O, mae hwnna'n neis. Ti yn tasto'r betis. Ie, y betis hefyd yn ffodus. Ma'n iawn. O, mae hwnna'n neis. So'n i fynd am yr afal, de. Y betis bach yn cri fi. Oedd yn cynta'n well. Oi, a'i mae gacan. Hon i fi. Na ni, reit. Do'n i'n mynd i ddechrau nawr gyda'r saws neu'r syrup i weini gyda'r cacen pwdin mis Ionar yma. So i hwn, falle bod chi yn ymgymryd am mis Ionar sych a bod y hanner botel o wyn coch gyda chi yn y cwpwrdd a bod chi'n mentro. So mae'n ffordd fach dda ychwanegu fewn i bwdin. So hanner peint o wyn gyda tipyn o flas. A wedyn ar ôl nadolig, falle bod eich space yma ar ôl bod yn paratoi'r gwyn cynnes. So dyw hain ddim yn gwella o un blwyddyn i'r llall achos maen nhw'n colli blas. O un brigyn o cinnamon a rhwch ydig bach o cloves. Ychwanegu hynna. A wedyn 2 llon llyfwrdd o siwgr bras. Iawn, a na gyd yn neud, i jyst yn mynd i doddi'r siwgr. Sut dod o'i ferw, Ie, na ni, so bod yn lleihau a tiwhau a bod yn creu rhywbeth yn debyg iawn i'r syrup. So fe gewch chi'r gamp edrych ar ôl hynna, jyst bod yn ffrwtian. Nawr te, ar gyfer y pwdin, so dwi wedi bod wrthi yn cymysgu menyn a siwgr. So mae da ni tua rhyw 100 gram o fenyn ar dymerdd ystafell a 100 gram o siwgr caster. A fi'n gwybod bod ni'n hybu bita'n iach, ond chi'n gwybod beth, mae'n debyg bod menyn yn well i ni. Mae llai o rhywbeth bach drwg mewn menyn na sy'n mewn margarine. Na mewn bir iawn, achos na gyd yw halen a llath. So ni'n gwybod beth sy'n cuddio o fewn y menyn yma. So jyst i gymysgu... Faint o drwch i ni'n rhoi ar yn tof? Ie, mae hwnna digon gwir. Ond bach nawr ac yn y ban, dwi'n ddim yn broblem. So bydden ni'n gweithio chi fita'r pwdin yma bob dydd, ond mae'n rhyw treat bach yn bendant ar gyfer y penwythnos. So mae'n pwdin bach ar gyfer cicyn o'r i sil. Reit, so mae'r menyn wedi meddalu, a dyn ni wedi cymysgu'r siwgr i fewn iddo fe, bod ni'n colli'r grain, a mae'n maint 2 wy. So ni'n mynd i gracio'r wyau, fe ni'n basu'n bach unigol yn gyntaf cyn ychwanegu fewn i'r prif gymysgedd. A mae'r wyau to ar ddymherdd ystafell, mae hwnna'n bwysig iawn, achos os chi yn ychwanegu wyau o'r yn syth o'r oergell, mae'r gacen chydig bach mwy trwm. Wyt ti'n cadw wyau yn yr oergell trwy'r adag? Dwi yn ei cadw nhw ar ddymherdd ystafell. Ie. A mae da ni cwti ieir ar y fferm, so dwi'n mynd broblem. Dwi'n casglu nhw'n bob dydd. Reit, so ysgoi'r gymysgedd mae gawsi a gwahanu. Da ni'n iachub hwnna gyda blawd hunan godi. So mae hwn wedi bod yn eistedd mewn pecyn, so mae eisiau chynegu air i fewn i hwn. A hefyd, ti ar y llon llwy de o bowdwr pobi. Achos bod ni'n mynd i gymysgu'r brwsion i fewn i'r gacen, mae'n clyfod yn drwm iawn, so ysgyfnhau'r oll beth. Llon llwy de o bowdwr pobi. So llwy bren sy'n ore, fel bod ni'n plygu a torri a dechrau'r patrwn a gweithuriad siap 8. So lle fod bach mwy mentrus nawr, a'i gymysgu fe fewn yn syth i'r menyn. Siwt mae'r pop ar cacen yma lawr. Mae'r cacan wedi blannu gyda fi. Wedyn, lle ni ychwanegu gweddill. Hwn yn neis. Y blawd. Mae yn betis, ydy. Dwi'n gallu bita betis o'r rhan o salad, ond ddim... Dim llawn gwydred o hwnna. Dim mewn hylif, ie. Reit, Sorry, Sagar. So does dim lot o flas gyda ni yn y pwdin hyd yn hyn. Mae'n bwysig bod ni'n ychwanegu digon o flas. Y flas cyntaf yw ffrwyth. So byddwn ni croen un oren. So jyst i grafu fe'n denu iawn, achos mae'r pith yn lle bod yn chwerw. So mae gyda ni vitamin C. A chymod beth, mae'r cyfer yn tasgu dros y ford. Ydy, mae yn gweld A wedyn mae eisiau y sydd. So ni jyst yn mynd i dorri gyda cyllell. Cyllell yn yr goll ar amser tynged fennol. Dyna hwnna. A i wasgu. So mae sydd hanner oren, neu fydd y gymysgu chydig bach rhy lib.
A mae hwnna'n bendant, mae'n un o'r gymysgedd tipyn mwy ysgam gyda'r lleithder yma. A ni'n sôn am y brwsion, so mae'n un o'r prwstyn fyna, a mae hwnna ti ar 200 gram. A y ffordd da ni'n mynd i baratoi yn syth i fewn y prosesu'r bwyd. So mae ddech chi'r blaseiddiau'r ffrwyth, y siwgr, y gwirod, y speis, y cyfan yn digwydd mewn un cegad. Ti'n chwalu fo fanna'n fan. So, yn syml iawn creu brwsion. Oeddi ni arno? Di trydan yn gweithio. Ni'n cael bod ni'n plugged mewn. Oeddi ni... O, mae'n dod mas. Mae'n dod mas. So, fe gallech chi i falu mewn prosesu'r bwyd neu'n syml iawn gyda bys a bawd. A fe bach mwy amser ych chi adre, wrth gwrs, i falu'r brwsion chydig bach mwy man. Mae un darn bach fyna, Sian. Diolch yn fawr. Ti'n mynd hwnna? Na, dwi'n meddwl. So mae'r cynwysion i gyd â ni mewn fan hyn nawr. A'r ansawdd yw bod e'n eitha llaeth, bod e'n eitha llithrig a bod e'n cwmpo o'r llwy. Na'r ansawdd delfrydol. So mae'n rhaid potiau wedi cael ei uro. Ti ar y 6 llon llifwr neu maint mewn mesur. A fe ni'n rhagweld bydde gyda fi digon yn y fasyn yma ar gyfer creu 6 pwdyn mis Ionawr. So sicrhau bod nhw'n gyfartal. Oeddi'r hylif yn ffrwtian? Ydy, mae'n dod yn neis. Sian ad y gyfrifoldeb ni di edrych ar ei ôl y paithosgi. O'n i di gofyn. Mae'n iawn, Ger. Mae'n iawn. Mae hain yn parod i bobi wedyn ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 9 rhif 4 am ryw 20 munud. Gret. Reit.